Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ŋi̱i̱c ɛnɔ, kä banɛ ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan derɛ follower ŋuan derɛ kɛ jɛ kɛ jɛ kä Facebook. Nɛy ti ŋuan cikɛ thiec ni ti ci kɛn kɛ, kiɛ thiec ti ci kɛn kɛ rialikä duɔ̱ɔ̱p dan dee raan derɛ Facebook follower kɛ derɛ kɛ increase kɛ jɛ. Ɛ tëëkɛ some setting ti bi nyuɔth gua̱a̱th ɛmɛ ti dɔ̱ŋ dee ji̱ luäk mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɔ bi tekɛ follower ti ŋuan. Ɛ kɛn kɔn nhiam gua̱a̱th ɛmɛ dee thiec ɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn Nuer Online Tech ɛmɛ. Go̱o̱r jɛn ɣöö deri channel deri jɛ support, deri subscribe ko mi cɛ tekɛ ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn mi ca lar i̱ dee cua mal a cupi kä ji̱. Gua̱a̱th ɛmɛni go̱o̱r kɔn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee raan derɛ Facebook dee derɛ yio̱w derɛ jɛ la̱t kɛ jɛ kiɛ dee Facebook dee dee jɛ monetize kɛ jɛ. Jɛ mi la kɔn kula go̱o̱r ɛn ɣöö dee raan ɛn ɣöö derɛ follower i̱ ŋa̱t ti ŋuan derɛ kɛ jek ɛnɔnɔ. Mɛ nhiam ɛn go̱o̱rä bä nyuak kɛ yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ, kä go̱o̱rä bi raan ɛ kɔn ŋa̱c kɛ nhiam. Kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n, ji̱ ram mi mɔ mi ca la̱a̱k kɛ ɣöö bi dhil tekɛ mɛnh ti cuɔp kɛ 50. Ɛnɔnɔ. Mi ci mɛnh ti 50 ci kɛ cuɔp ba jɛ cu jiök ɛn ɣöö ci lɛ wee wä nhiam. Ɛnɔ tëëkɛ mi la rat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä bä nyuak kɛ jɛ kɛɛl banɛ kulɛ wä nhiam. Cɛ jiök ɛn bɛ nyuak some setting, okay? Ji̱n mi ji̱ ram mi mɔ ci 5000 friend ci kɛ cuɔp. Kä jɛn ɔ dɔ̱ŋ la wi̱i̱ go̱o̱r friend kɔ̱kiɛn ci kɛn wee rɛc. Tëëkɛ mi bi ŋa̱c gua̱a̱th mi bä nyuɔthi. Ɛnɔ kä jɛn ŋi̱i̱c ɛmɛni. Lɛl nɛmɛ, ɛnɔnɔ, wer kä thurdu gua̱a̱th ɛmɔ kä your profile picture. Tëë bi tuany bä nyuɔthi gua̱a̱th ɛmɔni. Tuany ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Mi ciɛ tuany, tëëkɛ mi go̱o̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛni ɣöö bi ŋa̱c. Sorry. Kɛn kɔn gua̱a̱th ɛmɔ, min lo̱ jɔk bɛ kɛ juak juak. Ɛnɔ, go̱o̱rɛ jɛ tuany nɛmɛ, tuany ni jɛn three dot ɛmɛ. Three dot ɛmɛ tuany, jɛn da̱a̱n go̱o̱rɛ dee nyuɔthi nɛn. Mi ciɛ tuany gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi bɛ nyuɔthi, okay? Here. Mɛn go̱o̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ ji̱ ram ɛmɔ min bi ŋa̱c. Ɛn nɛmɛ ni cɔalɛ turn off professional mode. But kä ji̱ bɛ lar turn on professional mode. Mi kɛn i̱ Facebook du profile kɛn i̱ convert ala page. So go̱o̱r jɛn ɔ bi turn on. Mi ci turn on i̱ yɔ, bi nɛɛku, bikɛ rut yɛn loc ni your follower ti lat lat kɛ. Bi kɛn follower gua̱a̱th ɛmɛ, bi kɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th ku follower ti kulɛ nɛn thi̱n tämɛ, ɛn ɔ ti na kɛ follower i̱, gua̱a̱th ɛmɛ ci mi nɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Ti ti ɛ kɛn follower i̱, okay? Ci ɛn tämɛ ta̱a̱ kɛ 6000 gua̱a̱th ɛmɛ point one. So nɛmɛ ɛ ɣöö di, cɛ duundɛ cɛ jɛ la̱th kä professional mode, ala cɛ turn on. Mɛ ji̱n bäni go̱o̱r ɣöö bi wee kä kɛn three dot ti, bi wee thi̱n kä bi turn on kä professional mode. Mi ci thuɔ̱k thi̱n, min kualɛ lar yɛ mɛndan. Nɛmɛ one thing, okay? Kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ follow, bi more follow, bikɛ kulɛ jek. Min go̱o̱rɛ jɛn ɛn ɣöö bi la̱t. Wer kä nɛmɛ, kä jɛn dashboard ɛmɔ. Ti mi go̱o̱r nɔ bi wä nɛn thi̱n. Nɛmɔ cɔalɛ recommendation. Mi Facebook du la thuɔ̱k kua jɛ recommend Facebook kiɛ ca jɛ recommend. Ti mi go̱o̱r kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛni go̱o̱r kɔn ɛ. Nɛmɛni, jɛn, cɔalɛ profile recommendation. Mi la video läthi kiɛ thurɛ kiɛ text. Mi la Facebook ja nyuth nɛy ti kɔ̱kiɛn kiɛ cɛ ja nyuth nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi ca lɛl gua̱a̱th ɛmɛ profile recommendation. Go̱o̱r jɛn ɔ bi tuany bä ji̱ wä nyuɔ̱th status kiɛ mɛndan nyuth ɔ ji̱n ji̱ ram mi mɔ. Mi la page dee la ja recommend Facebook. Ɛn ɔ go̱o̱r jɛn ɔ bi nɛmɛ bi tuany mi cɛ lɛl profile recommendation ɛn. Mi ci tuany tëë mi bɛ nööŋ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ bi nɛn. Good. Kɔn tini. Gua̱a̱th ɛmɛ, deri nɛn gua̱a̱th ɛmɛni, tëë mi cɛ gɔ̱r profile recommendation. Mi ji̱n gui̱ci nɛmɛ tëë mi cɛ gɔ̱r. Okay? Recommendable. Which means that ɛn ɛmɛ, ɛn, Facebook ɛmɛni, thilɛ riɛk, mi cä video la̱r ikiɛ thurɛ, dee jɛ nyuɔ̱th nɛy ri kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö thilɛ duer mi cä duer, mi ci duer ci duer, bɛ lɛri not recommendable. So ɛn ɛmɛ derɛ la kɛɛl mi go̱o̱r ni ɣöö derɛ ŋa̱c. Ɛ nyɔk tëë bi nyɔk mi ciɛɛki, wër piny gua̱a̱th ɛmɛ, kä mi cɛ lɛl profile status ɛn. Nɛmɛni. Profile status ɛmɛ, kiɛ nɛmɛ puɔ̱nydɛ, bɛ i̱ nyuɔ̱th ɣöö ji̱n, ji̱ ram mi mɔ, mi ca restrict kiɛ ka̱n restrict, tëë mi go̱o̱r ɣöö bi la̱t gua̱a̱th ɛmɔ, tuanyɛ, ɛn ɛmɛ. Mi ci tuany profile status, bɛ ji̱ nyuɔ̱th ɣöö ji̱n thil ilɛ riɛk cäŋ ɛ kɛl. Ciɛ täämɛ dee kɔn cu nɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ nyuɔ̱th kɔn, no restriction. Mi nyuɔ̱th ɣöö di, mi profile tëëkɛ no restriction, thil ilɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ, ala profile lɛ̈tdɛ very, very fine. Ɔ nɔmɔ ɛ dee la kɛl mi go̱o̱r nɔ deri ŋa̱c kɛ ɣöö di, deri ŋa̱c ɛn ɣöö mi la ja recommend kä profile thilɛ restriction, ɛnɔ dee Facebook du dee jɛ mal jakä ɣöö bɛ la, ba jɛ recommend kɛnɛ di kɔ̱kiɛn. Ɛ ji̱ kɔn nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p dan in dɔ̱ŋ, deri follower ku deri kɛ rep kɛ jɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn diaal banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dee raan derɛ profile, ɛnɔ derɛ kɛ rep di. Mɛn nhiam mɛn go̱o̱ri kä ji̱, wër kä your friend ɛmɔ. Bä wëë kä friend ɛ gua̱a̱th ɛmɛni. cäŋ Kuɔth nyiɛk. Mɛn go̱o̱ri gua̱a̱th ɛmɛ kä cäŋ Kuɔth nyiɛk go̱o̱ri ni ŋu, go̱o̱ri ni message tin kɔn ti ca la rɛc nɛy tin kɔn tin ca jɛ, tin ci comment kä duundɛ kiɛ tin ca jɛ like ci kɛn ɛmɛni. Right now tëëkɛ 6 like. Nɛy ti ti mi go̱o̱ri ni ɣöö bi la lät ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Remember, nɛy ti go̱o̱ri jɛ ni ɣöö ji̱n bikɛ invite, you know, kä rɔɔdu. Duɔ̱ɔ̱p dan bikɛ invite kä jɛ jɛnɛ. Okay? What you do, min yɛ like ɛ, you know, wër kä ti̱ti̱ nɛmɛni. Let me show you here. Tuany nɛmɛ. Okay? Tuanyɛ. Tëë bɛ nyuɔ̱thi. Mi ci tuanyɛ nɛmɛni, ci tuanyɛ nɛnɛ. Bɛ ji̱ nyuɔ̱th nɛy tin kɔn tin cia mäthniku. Okay? Nɛy ti ti̱ni. Bikɛ nɛn gua̱a̱th ɛ kɛn ti nɛy ti ti̱ni in täämɛ cikɛ ŋuniku, mi cikɛ mäthnikä. What I can do here, kä nɛy ti ti̱ni ti nɛɛni ti in täämɛ. Mi go̱o̱rä ɣöö kɛn nɛy ti bikɛ la follow wä rikä, ɛn puɔ̱nydɛ. What I do, bä jiɛɛn. Bä wee kä duŋdiɛn. Mɛn nhiam min go̱o̱rä bi kɛn ɛ friend kä, mi cikɛ friend kä ni wän. Ciɛ nɛn tää, cä kɛ add already. So kɛ cä kɛ add ram mɔ mɔ wee friend request mɔ wee jɛ accept yɔ. Imagine dɔ̱ŋ nyin kä kän follower kä kän kɛ cop, kän 25,000, kän kɛ thuk. So yɔ mi ci kɛn accept, bi nɛy tɔ̱ bikɛ a ŋunikä, bikɛ la follower kä, okay? Bikɛ wee la follower kä. Nɛmɛ ɛ one thing mi do̱ri lɛl kä juɔk profile. And then mi bi lɛl jɛnɛ, tuany ram kɛl kä kɛ kɛ nɛy tɔ̱n. Wër kä nyinkɛ. You see this person right now, cä jak ŋa̱t ɛmɛ. What you do, wër kä nyinkiɛn tini, this one. Okay, cɛ la̱r inin. Wër kä nɛy ti ti, you follow them. Okay, kiɛ add them as a friend. Bikɛ follow, cikɛ nɛy ti dee kɛ follow, okay? Dee kɛ follow. Kä nɛy ti ti, ti cɛ follow tini, mi ci kɛn a ŋa̱c ɛn ɣöö ŋak cɛ guɔ̱ɔ̱r, ɛmɛn ji̱n bi kɛn wä guɔ̱ɔ̱r from there. What I will do, would be ni dee kä add la friend kä. 'Cause go̱o̱r jɛn ɔ kɛn bikɛ la mäthnikä, kä bikɛ la follower kä. Nɛmɛ ɛ one thing mi deri lat kɛ ɣöö bi ŋuni jek, bi follower bikɛ jek. Okay? This is one thing, one way mi deri lat. Mɛrɛ diɛn go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n bi la comment. Ala comment guayɛ lɔŋ. Mi ci comment, by the way, wër kä ram mi mɔ mi tekɛ profile mi guɔ̱ɔ̱r kɛ nyinkɛ, ce̱tkɛ tɛmɛ a wakä mi cɛ lɛl Easy Nuer English ɛni. What I will do, bä wee kä one of the video, cikɛ video ni ti tɛni nɛy ti kui̱kɛ, wër kä nɛy ti tekɛ like, mi ti tekɛ comment ti ŋuan kiɛ mi ti video mi ca comment gua̱a̱th mɔ, go̱o̱r jɛn ɔ bi wee thi̱n. And then bi wee ni bi comment. Make sure ni ɔ ci comment kɛ mi gua̱a̱ lɔŋ. Mi ci comment, by the way, mi ci comment thi̱n ni mɔ ci duɔ̱ɔ̱r ci comment. You know, bɛ te ram mɔ bi duni bi nɛn, bɛ duni bɛ like, kä bɛ ji̱ follow. So this is one thing. Another thing, deri follow mal jek kɛ jɛ lɔŋ in very short. Please, ti diaal pay lat jɛ kɛn diaal. Ti mi leny kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn leny kɛ kɛn diaal jɛ nɛ. Ku post ni reel ala Facebook, video mi tekɛ second da̱ŋ wäl dhieec kiɛ tekɛ mi second da̱ŋ wäl bäkɛl kiɛ jɛn da̱ŋ rɛw. Ɛ jɛn da̱ŋ ɛ ji̱ kɛ follower kɛ jɛ. Tin kɔn pay lat jɛ kɛn diaal gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nonsense kɛn diaal. Just post short video ni ciaŋ. Short video ala 15 second, 20 second, 1 minute. But a ci wä kä 1 minute, a fek kä 30 second, 40 second ni. I'm telling you, bi follower ŋuan bikɛ jek in short period of time. Jɛn ɛmɔn di go̱rɛ dee la̱r yimɔni.